Kutangira nteekaniza tujalika Kitara TV kiro kino kya baraza ebiro by'okwezi 2017 webale muno kuba utekayo kasente notwonderaho na halo kali ninyogira shomendo omusajja omulisa kandi omuha bamoli ekizina baketa nduga bunyoro kurugama munywani wange Easy nikyo kyatutahya mu nteekaniza tujalike kiro kinu tubaho every single man tukuhereza kandi twenda kukenga abantu ebintu mirimo kurubateta twenda kenga baboda kye twenda kenga omuntu ali mu katale twenda kenga abakazi abali mu masaloni leka ntumiro abantu abembaganiza abatema enyama beta bakinjagi kwenda kubatumira today in a special ni bagamba muri muta mwebale mirimo mwebale kuba ni muchapa mwebale kuba ni mutuhereza mu service zanyu omulingo gwembaganiza you know abantu ni mukole mirimo buli muntu abanahereza omulingo gwo gwembaganiza na nyowe mbaho kuba ni kuhereza abali masaloni baro kuba ni bakuhereza n'abali mbutale baro bakuhereza abali nkahona halo kali nkwenda kura mu kyo gwembaganiza enu program ebaho iwe oriyo aliwo mukozi twenda kenga kike kyangire twenda kenga ebintu bikurubata bita mazira kuba ni bagambe kizina baketa nduga bunyure kitaye muze mutekaniza tujalike irekande mukyo Easy munywani wange Easy bagambire kuntoza baitu Easy ndi ana Kitara TV okusakuntunga hona halo kande Easy baitu lekenyikiza nkora mukyo are kizina kyolesere baketa baketa tinja kibaze ibara baitu baketa manya Maria okabota baitu kirawo mukitoze kizina kiyaka kurugama Easy mukitoze kandi mukitunge bangambira ali mwana madava kole kizina baketa kagika baitu robe ikiti manyiro benyama yalire temanyire baitu tujalike tutahira mu the special way mulingo guno gwembaganiza omwezi guno gwekumi tulai ku bantu gusejja tugumaraho kiro kino mutekaniza tujalike we have Jabwa is going to part is going to come through primaringe kizina ke too much chonka leka leka Kyangira kutakura abakasitoma bagibalinka bakyalo ko muzano kyalo mizano manibo olinzire webale kuchapa nanyi mwebale ko banzo tugongambira mabara wako mabara tugume samu Musa tugume samu tugume samu tugume samu niwe Samuel Samuel bigenda biti kurungi eno stage bageta bati boma boma muswamira bagenda moleko onabakurugayo yego iyo olinzaro yanka zaro ya Buhimba Buhimba no orugano ijja kuchapa mtauni no boikara mtauni muno pangisama rwabendesere just ko balesere moleka ato balinzire kyonka tukusa kufuna kachuba chuba okachapa no balindaga kakusobora kuba kazogere nkakora Sam nkwendo ngambire nkwendo ngambire zebra crossing nikyo kiki zebra crossing abantu no bachiwanganiriza habwaki bagesere zebra crossing zebra crossing karantu kubokanka aho muchwanga abasanga abantu nibachiwanganiza nogenda mpora baruga ko opposite nibajja kono bati dadamuki abanywani bawo nkabasatu koramuki abo ojo bomwaitwa stage Buhimba Kuramukya nabo mu tawuni hariho n'abanyani bange bali hala stage ya Bomahali n'abakiriatete. Kale osibe kurungi. Kale. Mukazi wawe tomuramukize tokumwenda kurungi owekitinisa oli steady jebali kyekyangire Sawa. Okunyunya kibiro bino. Tukunywambe bunywambe. Akaisikali kiwagendago kamara wakatwara. Kali kiria. Eh? Kiria. Niko wataire omuka. Amabara gawe. Banyita Dani. Webale Dani kunyumirwa. Oli smart? Atali muno. Oli smart abasikora abatumara mu town hoyi. Atali muno. Basiki ba msimu toba mutanta tabayai. Abo mu town? Batabasuma. Habwaki? Benda mune sente. Ata bakazi benda sente, ate wala omukazi atakwenda sente. Unamuteekamu. Balina okukola ezaabo. Balina okukola ezaabo. Anti naye olina kukola n'omuteekamu. Baitu tubateekamu baitu atali muno. Babayiba. Ara yakuibiro. Chokutunyumbazo tunyumize kikaba kiti. Kale kagenda yagenda koro kogomba. Kasanga buli kimu akitwaire mu nju. Bamwite bati. Aliyo tisakumbaza mabara. Tokwenda kubaza ibara. Oba Shakira. Shakira okaiba Dani. Wa atali Shakira. Bamwetago. Bamweta Bridget. Bridget abakiwa ibire Dani. Akakwesiga kutekamu sente wagenda weyowera ebintu byawe bitwara. Akabitwara. Bridget iwe. Oterwe nkube hona nambero kali Bridget. Akabitwara. Nikwali kafa Bridget yogo. Era alifa kubi. Yes. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing kumanyisa nambali omuntu akucwanganiza aruguudo. Oyina abantu bakuramukya. Baro. Kuramuka endoma yange egyo. Iwe endoma bakuramukize? Aho ndi wakabiri. Nono musiru muramukize. Naiwe musiru bakuramukize? Naliganyira stage ya Shell hari muramukize. Aliganyira. Aliganyira. Kalosi be kurungi. Kale kale. Ono ogambire ndi bamweta musiru. Kamuramukiye omusiru bagayi bakuramukize. Ole said. Nze siri musiru. Kono isana abasajja bali ba Kampala, ababoda ba Kampala. Itwe tutabasama. Tabasama twikaramu mu. Ninyo abasama. Mwikaramu magezigezi. Mpola. Amabara gawo. Asimwenre kubamanyeka Kanyankole demand. Kanyankole. Ati shori omunyankole. Orarugamba je? Nendumanya. Norumanya. Ori omunyankole orarugira mu district ya Nkahi. Ibanda district. Muri Ibanda. Amazina gawo. Asimwenre. Ashimwe Henry. Ebintu biri kutambura bita. Nibitambura je. Ajo muriho imaba kwayo no mukyara. Abakazi nyina bake. Oyina bayinga. Bayingitimba marayi. Abakazi ubahaki. Kandi ati. Muntu tekamu obukodyo nkomugezi. Ati nkati tuherezeyo obukodyo kodyo. Naite tunange tukope. Byona naye oli musajja obikenga muzeyi. Ati mbabanzo ngambira ati nkobororo omukazi omutandika ota nkayiwo magazi gawo. Mu ngeri yona nke. Anti ota utandika ota. Tugeze omuisiki halo muboina kuteire omutandika ota. Kandi ati olina kumuwaayo akawadi. Nka akawadi kyako. Kona kona koina magezi. Baitu omanyire kwana ebigambo kotabini. Ebigambo nyinabyo. Atandi nibyo tukwenda. Mbanze mukutungire nkakali kali. Kakwetere okatabiri. Tikakura bya hapa. Ekyo kikaikuru. Kikaikuru? Kakyalimu kakunanka. Kaikuru mzee. Ati omukazi kiki kyosinga kumwenda? Ebikunyumira mukazi. Ubimanyire oli muntu mukuru. Oli muntu mukuru. Nyoncha gamba nyenda akaisikia katito tito. Iyo iyo nogamba kando yenda abaina bubina. Kandi ati bokanyara kikuba kihoyi. Bokakora? Bokanyara kikuba kihoyi. Nikyo kisinga kunyumira. Ati iwa simu. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Kimanyisa abantu ibacwanganiriza no reducinga speed. Ate abakibageta zebra crossing. Abakibagyeta zebra crossing bokuika onoke ya speed. Niko bagyetera zebra crossing. Oba omuntu aliyo nachwanganiza. Ramukyawo nkweba bangabo kusobola kuramukya. Tinyina bayingiye. Ramukyawo kale basaba. Ndamukiza abamanyire bona. Tinja kusorora. Ramukyawo n'abanyanzigwa baba bakuroga batakwendeza. Abandogaga bakafa. Bakafa bona. Aha Ruhanga asiimwe. Kazina kyakasinga kunyumira nkakuterere. Kazina kakonyumi. Deti. Deti kauhau. Kanaka. Kakwebere. Kanamukyo gentleman akweteka mu akatunda. Kankurabire ukuno. Mugurusi. Oli steady? No, ndi steady muno. Tunura hali ya kamera Akitara TV bakurole. Eka Yego nayo. Kati kanu. Ako kenge. Kan baketa royo vodka. Aha. Niko tukuruga okwesara. Mpora mpora. Niko kana akakulinda. Yego. Nikakuteka mu vibe. Obumezi nikabulinda. Mwebale kunyumira. Nayo bale kunyumira. Site kubanyumira. Site kutunyumira kuyagamba. Obuchafu bwingi. Obuchafu. Obuchafu ugera kwendo tunura kamera ahali otinsa Brian Meya Kaboyo omuherezo obukwenda. Ebiyina bikibi bisasasasiro kusanga biri mu mbaraza z'abantu. Tunogamba ate eno site yanka. Atinya baki mu bidoma yo. Ha ati kandi omulimo gwabo guli gwokubihaho. Ni mudoma ni bayihayo. Aha, ni babaho kuba abo kwebiruka biroho orabisasire ebimotoka biroho. Baina kubisoma. Amabara gawe. Amabara gange bayita Kihumuro Moses. Kihumuro linzaro yanka. Nzaro ya Buchunga. Buchunga. Bigenda biti. Bigenda kurungi. Kuruga hano mu town umuntu Buchunga mutwali azinga. Mutwali azinga 14. 14. Aba amafuta kutemba baitu buli buli twaleka 13 25. Nkato mulinga amafuta gatembere. Tukongeza mukataiti. Zebra crossing ni kyoki. Zebra crossing. Ati zebra crossing emanyisa nti K house speed. Runde akusakuba hali abaana bakucwanganiza nibakora nibarabaho leno ina K speed nukota mutomero mutomere ireho gamusanga bakukwata. Abaki bagita zebra crossing. Zebra crossing. Bantu baba nibacwanganiza nibarabaho. Nkiwagete zebra crossing. Ataho ina K. Nabo buchunga babuchunga bakusakora mukiya. Baramuki. Babuchunga nkora mukiya mama wange. Sara Zora. Ndamukana brother wange Jona Moses n'abaana bange. Nkwenda kwa kazina ka Bunyoro akasinga kunyumira nkakuterere kazina ka Bunyoro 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 tukugonza muno Bunyoro. Nika kazinga kunyumira. Kaka kunyumire. Bunyoro Bunyoro kuruga babeta bata bakazinira. Abo bamweta nanka. Mmoja bamweta Nelson. Nelly, brother Nelly. Blessed Nelly. Aha, Bunyoro Bunyoro kuruga ma Blessed Nelly. Kakunyumira ntekanza tujalike tugaruka bayirabo tarugaho. Bunyoro Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Kaniwe mutima gwa Uganda. Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa Bunyoro. Bunyoro Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Kaniwe mutima gwa Uganda. Bunyoro Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa Bunyoro. Batwire kambagambire ebyensi tebitwina. Ebitubaire tutamanyire baitu byotubibyamire. Bunyoro twine byobugaiga byakabaleka kabamanyire. Wakana bajungu kwija obunoka. Mu Uganda Bunyoro tukwasireke okubanza. Ettaka litwina ettaka lirungi muno ettaka likweza. Ebyokulya tikikabaga kizibu Bunyoro yaitu webalitukuza. Ekibira kya Budongo kituwa embaawo z'amaanyi kituweereza enjura ekwano netumala ennyanja mwitanzige etuweereza enkyononge mundeke nzinire Bunyoro. Little I can tell them ninawo karumorole amazzi nkuba bwetawula ogende akikonko kya bukyawa Machizoni Falls National Park esinga abajungu bajja okulambula. Bunyoro Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Kaniwe mutima gwa Uganda. Bunyoro tukugonza muno Bunyoro. Ebirungi byonna bisangibwa Bunyoro. Nkwenda ekikomando. Yes. Leta nti nkutabulire ekikomando. Nkwenda ekikomando. Basi. Iyo iyo okumara okizinga. Ekyenkumi nka 3. Nokimara. Eki nizo chapati zinga. Zijja kuba chapati. Bero chapati kamukazi kehya muno. Bei yengano mzee. Bei yengano. Amabara gawe. Kato Moses. Kato Moses. Hata no mudara mukakwasasura zinga kutekwa mudara. Mitwaro 5 just per 1 week. Week nimuzikole sente nimuziha yezu. Bikyaremere mzee. Kaba kabaseera. Eyo niyo government yeturo sazi. Government. Government malini yebahire midare. Ekutwiba. Ogambira amabara niho? Kato Moses. Kato Moses ogamba oti? Mwana ndikiriya. Omukyara arata? Omukyara? Mukyara ariyo omukyaro okwo muzeeyi. Wake omulikire mukyara? Ngenda kumurora ha weekend. Kabara mutwara? Byokumutwara busaiko furo nkagitaho muzeeyi. Okamuroga? Ati nkwenda ngambire ati kandi obuba mu town toweyiya? Byakweyiya bya. Bazamananu. Byaha. Leka kudupa. Bojo bya. Undi musajja ngambira amazima. Bya ebyo nkabisaraho. Ogambe niwo? Kato Moses. Moses. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Ni wano nyina ari abantu ababigere baraba bimotoka boije kiruka ono parkinga no record nasoka naraba. Nikyo kiki? Zebra crossing eri yo kusanga kare nka junction batero nka zebra. Kasanga nko n'omuntu webigere naraba emotoka zone nsoka nzemera. That's zebra crossing. Abakibagesere zebra crossing. Abakibagesere. Kakaba just nkaka shortcut akabanta batakwesobora. Yeah. Atira mukiyawo banywani bangu. Mwana ndamukizoba akapoba nga bawairagaza mukoko. Oli wawairagaza? Yeah. Wairagaza kichweka. Kyangwali yenyino. Kyangwali yenyino. Yeah. Halosi be kurungi. Kare kare mzee. Madam. Obuhogo obu nanyonsaliraho obuhogo ndiyeyo kyali. Enjala ndi kubi. Naye niko nkali. Ono customer. Ono customer. Ono wakusika. Nja nkugambira obugambo bwange obukunulira. Banzo ojje nkugambira obugambo bwange obulungi. Otafaayo boss. Ono niwe boss. Boss banzo ojje. Boss osibira oti. Waya kandagiteka mihogo. Osibira oti. Oli kulungi hano nkwete nkwenda kuteka waya ya wayeno mihogo. Oli live Kitara TV. Kitara. Oli live Kitara TV. Amabara gawo. Friday. Efraim oha. Ogambira oti? Banyata Friday Helen. Friday Helen. Webale kunyirira. Wali kusiima. Nkwenda utwara akasano osima omusajja ogwa kuteekamu akasente. Ndeka ninyo okuzeteekamu. Mali? Abakino ozeteekamu sikyakunyirira nkayi. Nyirira nka. Toyina musajja kuteekamu? Nzeeta munyenka. Ati nyoka niyenda zikuteekamu. Kwama. Mbanze kuteekemu nkazinga. Nyina y'ebisayisayi byankano. Mbanze nkuteekemu nkazinga. Mbanze nkugulire nka akajuice. Banzo olindewo tukyaba tukuteesa. Mbanze nkugulire nka akajuice. Leeta tizinyosa kwange sente. Aha ati Friday mbaire ningamba nyo mborabo talina kuteekamu sente. Nyo nyina sente zange. Nkutinzi kuteekemu. Manzi kuteekemu. Tutandikire hali zino. Mama bitano. Bitano za tizigura muhogo. Rero wewe. Tizigura muhogo Friday. Friday nyo banzo ngambe tutese kurungi tukiranize nyo sente ntandike kuteekamu. Kwama. Mulingo taina. Kwaha. Hati nyoka ninyenda no kukolera business. Nakazi yazake. Business. Business nja nkapanga nyowe nyene. Business ki? Business ki? Nanganye na boutique. Boutique nkuongeremu. Sente nyongeremu akasente tweyombeke kandi ninya abakazi nkanya abakutunyumira abakora akasente ninkongererezamu. Mali. So kutwakuteseze kurungi ongambire ombalira n'ebintu tutesa nonkwongeramu. Nyina kapite kuma. Nija n'omwanyu tubunga nkuswera byenyini. Abokuba nempeta tero nyonkwenda kuteekaho empeta. Kwama aho hagambira. Leka njikuteeko na saa zino. Dore. Nyondi serious tinkwenda byokwetoroora. Friday. Olinzaro yanka. Nyawo. Ya buhanika. Buhanika. Bigenda bite. Bityo sente tizikuzoka kuro. Kijujuru kino. Omukuru akunyirira. Tokumura ina sente. Sister wawe. No sister wawe. Nego. Niwe muto wawe. Ali muto gakura we na kibaby. Ego. Bigenda bite. Bityo bityo. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Ati utoki kenga. Ati nikyo kiki kingambira. Ati utasoma. Kitugambire abakuru abarusi abarusi ba Kitara TV kitugambire. Friday kuno iruka. Banzo ije. Ija chantinga kwa ile sente zao za juice. Banzo ije orole. Ije orole Friday. Boss ija. Boss. Webale kunyirira kankusangao. Webale kunyirira. Boss. Kankusangaho. Abalozi bakitatu kyala ateekaniza tujalike webale kuba ni mukyali hanteekaniza enu nkwenda kwijukizaho banywani bange aba Just Juice. Just Juice nibo bakusinga kutukolera akajuice akakunura boraba oli muhoima town nogonza akajuice akarungi akakunura agenda aba Just Juice bakuhereza akajuice akakunura basange harukurato road aho akasenta nojja kuika hachembazi bano nibo bajja kuba nibakuha akajuice akakunura kandi nikugambia na banywani bange ba Cable 256 for any digital marketing website designing nebikira hao. Nyina Jabwai hantekaniza ajja kuba na premier linge kizina Jabwai. Bajabwai bagambira abaisiki muhoima munu bona ofoire bawo. Kwa abaisiki bona bakwenda iwe. Tiniwa ino haiti haiti. Abaisiki bona bakwenda iwe. Ah, ebyone bimama bikwenda iwe. Jabwai. Oli steady. Ndi fit mzee. Oli sereka hiya kaki. Abushaka nyina bwingi. Beti bwire bunaka ku trending akazina baketa too much. Too much kizina kya mani. Kizina kya mani muno muno muno. The The way you love me, love is too much. Hey, the way you touch, touch, too much. Niko kakutambura kati hati, oho yakozere audio. Audio bamwita Davo Beats. Davo Beats. Washa Records. Awa Washa Records. Eh. Eh. Awa yakozere video. Video bamwita Kelon FX. Video zao ibiri consecutively na Queen kama na too much. Tobikoleire ho imahabwaki. Abokuba nkwenda kuhindura hondole. Nkwenda kutestinga okuli. Eh, nkwenda kutestinga okuli troll. Osangire ota difference hali bala bakuli na bakuna. Awe difference ero ya mani ekisani kyabo ki kale picture yabe eri ya mani kusinga ye quality. Quality newe okuba no raw videos newe no raw difference ero ya mani. Eh, of which neto nikyo tukwenda tukwenda kumenga sure nti twakole kiri different ekinte kiri standard. Tikiri gamba mpu ba director beitu mbwe kibakora tikiri kirungi bakole kirungi but of course nti ekikusinga bali bakusinga okataitu. Ekizina kino too much abantu bakiresivingire bata. Bakiresivingire ha timanyire actually mbizina byange byona nikyo kisingire ku trending actually nikyo kizina kinateire kyafuna ke mukiro kimu. Kyafuna ke mukiro kimu of which sabwire buno genzege kiroro kine views ziri nyingi muno mutwaro plus. Hati nkwenda tukisitu baketa kusemburura tukisemburura Hakitara TV nkono tune mu kamera yako video egyo gituhereza abakuru Hakitara TV straight abakuru Hakitara TV video bagieta too much video ekozere kurungi muno mugirole mugigonze kinu kyona tukikozere habwa habwa bunyoro tugambire handles zawe Facebook Twitter nka handles zawe tugambire handles zange ni Jahboy 256 J A H B W O Y YouTube Jahboy 256 Facebook Jahboy 256 Twitter Instagram Jahboy 256 Ayesa abarozi bakitara TV kizina baketa too much kurugama Jahboy a brand new video ekunyumire tukaina Jahboy hatekanizo tarugaho Jahboy be down. They love the way you balance it over. Imuka bakurole my lover. You are my full-time soldier. Kamulika rosa. Nyowe nkugonza day by day. Hello. Eh, nkweyetera official bien. Hello. Eh, olimbarangule. Mirimo ya kabumba kangikole. Kasaha kaswetangule. Ekidana tokipekirie. Hey, the way you love me, love me, love is too much. Yeah, the way you touch, touch, too much. The way you love me, love me, love is too much. Yeah, the way you touch, touch, too much. My girl, kampambani, I make it a true love story. Abengambo tube tantale, ah, tumale tube hale. Oli womwaitu bunyoro, kirungi toli mu China. Kanko for the design, abataina baija kuchina. You better than them, baikisyo bazende chenda. From Monday to Sunday, love and munda mugenda. The way you love me, love me, love is too much. Yeah, the way you touch, touch, too much. The way you love me, love me, love is too much. Yeah, the way you touch, touch, too much. Me love the way you balance it over. Imuka bakurole my lover. You are my full-time soldier. Kamulika rosa. Nyowe nkugonza day by day. Alo, hey, nkweyetera official bye. Alo, you better than them. Baikisyo bazene chenda. From Monday to Sunday, love ndi munda mubyenda. Hey, olimbarangule, mirimo ya kabumba kangikole. Kasaha kaswetangule, ekidonata okipekirie. Hey, the way you love me, love me, love is too much. Hey, the way you touch, touch, too much. The way you love me, love me, love is too much. Hey, the way you touch. Yes, Jabba. Yes. Video eno ya maani, I must say. Video ya maani muno. Muno muno muno. Challenge kizo osangire, nkwijuka buli nkukaguza challenges ya hostingira harubazo Kitara TV. Challenge yinsangire nti video bwokuba ogikozere nk'egyo ey'amaani tikikumara. Olina kuteekamu pushing, olina gipushinga. Bapresenta bakwenda n'akasente. Bapresenta akasente ko bakukenda. Kandi olina akaba. Kandi olina akaba. Olina akaba n'oyenda oba Bagamba olina tokwenda. kuteeka akabudget bukolekezi n'oteeko n'akabudget ka promotion. Of course, ate egyo niyo ensonga nkuru by the way. Ekyo ekintu nikyo tukata kumanya habwokuba itwe twakoraga video nitumanya nti omuntu bwokuba okozere video enungi kuba kihoire. Which means ati iwe bwokuba oli muzinoro okuba inakora video nomanya nti ne sente za promotion nazo inaziteeka hali. Habwokuba buli TV yona ejja kutera habwokuba tukora video ezo with the purpose nti omuntu akoleki agirole. Hati video egyo gikozere ogikiza ota muntu wa hansi, which means onagiteeka TV akitara TV bagirole, ogiteeka TV zona zona eziri around ehikeyo bagirole. But hali ba presentant bona basaba sente ati nyo bagambe tinkusabire sente. Ayo oli muntu waitu obwagize era in fact niyo omu nso okusalutinga okuba otubeereireho mu mbeera yona. Eno industry yetu tunakuza tunakibeereireho otubeereireho Kitara TV baitu aba Kitara TV nibo batamara gasangi kasanga kuba nibo bakora ekintu n'omutima abakuwendeza kora mbu talent zakora kizatutumuka. Betu TV ezindi ezintajja kugamba of course bajja kuba benda yakasente. Abo kuba Kitara TV bantu baitu bahanu bomuka baitu bogamba gya hero okwo. Of course inagenda yo na inabateka maka sente. Kale Jabba webale muno kwijja Kitara kyantekanza tujalike. Ekizina tujja kuba tukipromotinga tukitunda hona Kitara TV. Tukyala ntekanza tujalike. The way you love me, love me, love is too much. Yeah. The way you touch, touch, too much. The way you love me, love me, love is too much. Yeah. The way you touch, touch, too much. My girl, kampambani, I make it a true love story. Abengambo tube tantale, ah, tumale tube hale. Hey, yes, tuliatekanza tujalika Kitara TV kandi kiro kinu tuliatekanza tugambe tukikolere hano akisahe boma kandi akisahe boma you know kichamukire kikutogota omole kuguruho hanu andahona halo kalo kusa kuija okaba part of this omoleko Kitara TV tukyagenda maiso no kunyumya nyumya abasajja abakazi betukusanga mu kikaro kinu batugambe mulingo bikurubata. Yes, otaruga hantekaniza mukitisi ojore ne sapuli Bikira Maria baitu nanko ogimanyire egimayi gisoma banzo kitandikirana Bikira Maria togimanyire kike kyangire oli Kitara TV amabara gawo oli antekaniza ali TV konoswara abasajja bajja kula nibagamba omusajja ogwo ntamanya buli kirati na kamera tukitunuizemu leka tulole ensoni zaawe leka tulole ensoni zaawe abarozi ba Kitara TV ni kwati akozere da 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 ye ye man parangwi yo mzee osibirota amabara gawo amabara gawo ati iwe abakazi bakwanota baba mzee ati nepikipiki ogindeteire arimu nekisumuruzo nepikipiki ogindege kandi ogiteire n'amatara kurungi oli sede okingira nokingaho sembera hanu tubaliza hano sembeze yawo okuteke hano Joan nkaba nkumanyire ogamba ota wekitinisi oli sede Zitide muno. Jebale. Ego. Eyawe pikipiki keta kunyirira nkene. Abo kita kunyirira ngije kunyirira banzo ogirole. Ati ka zino zino nizo twenda zino bano bakamba zino bakwana muno abakazi. Ejo namba kejo FC banzo lene nubiko nyauka na kiale. Bajina nayo girolera kurungi. Muno muno munengero kagirole. Okingireho. Nkingiro. Banzo kingureho. Osakuba no sereka maiso nywire njaye. Ah. Ana tia bwaki. Nkenga kurungi. Ejo njaye ejo. Kwa ati ndinywa njaye nyo. Ko twira maiso. Kwa ndi mwana mukatoliki. Esapule rinka. Sapuli nyinayo. Musawo. Yati teri musawo yayi. Amabara gawo. Baita Kiza Frank. Kiza Frank. Bigenda bita. Kurungi muno. Oyo kolera stage. Nkolera transformer stage Kinubi. Kinubi ina obulesere hano. Ndesere customer. Ati nkwendo ngambire. Ogambe niwo Kiza Frank. Kiza Frank eh? Nkwendo ngambire zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Zebra crossing kimanyisa oba kuba izire nojja kale for example nka boda. O suppose kusiba we bigira karaba. Aha. Abakiba gesere zebra crossing. Zebra crossing. Kuli keneza speed. Aba crossing abakusobora kuraba. Mubihondere nya boda. Tubihondera muno. Ramuki abanywani bawe nkabasatu. Nkuramukyaho isingo madenesi. Wa boda boda mutayi wange. Ndamukyaho Kiza Robert. Yes ni babo. Nkwahira omugisha osabe nakazi nakasinga kunyumira akabunyoro. Akabunyoro? Ayesiga omuntu akienerwe. Kazina kyako. Kafigo West. Ayesiga omuntu akienerwe. Yesiga omuntu akienerwe. Niko kazina kyako ayesiga omuntu akienerwe. Kafigo West. Akukauti nkatere. Akandi. Akandi? Akandi. Kakweberemu. Kanyeberemu kale kale kankuleke ogende ochape antekaniza tujalike one pikipiki agindeke irege ngyake ogindeke irege araha akwenda ki kakono mtekia ago ah epikipiki epikipiki yao mbangi kutwairo madamu wasibota olesero mwana musakasi amabara gawo. Amabara gawo. Banyeta Kembabazi Grace. Kembabazi Grace. Bigenda bita. Birungi. Ori kurungi. Ora nyeserekera rugire mu line ntamukaguza ogwo. Omuboyino ogwo. Kembabazi Grace. Bigenda bita. Ono nuwo mwana wa. Nuwo lesere. Bona bana. Banu bona. Kono bachwerera. Awaki. Mtinku bachwerera. Ona ine myaka inga? 11. 11. Okamuzaro ine myaka inga? 18. 18. Ukazara ne bukyali. Omusajja akakubarura na kyali no kyali. Ego. Ate ono oyina ininga. Musanju. Kandi ono. Mwaka gumu. Ate okiyaburayo nkaba inga? Nkabana. Omuranga gwa kabumba wama we bali guhikiriza. Amina. Wama zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Nothing kumanyi. Ombigambo byawo kusaka tusoboro. Noli mukwate muteke mogo. Ogo ogo chali wangu ogo ogo muteke mukwate ogo zebra crossing ombigambo byawo. Na. Tokikenga kurungi. Tinkikenga. Kikwebere. Oli nzaro yanka. Nzaro ya Kabale. Kabale. Kabale buseruka. Damukiyaho bakabale buseruka. Baramukiyeho. Baramukiyaho nyaramukiyaho atwaire munywanyi wange. Nyaramukiyaho Karungi. Nyawo. Kandi baru tata wabana bawe muramukiyeho. Ibanyobo metaka. Kono isano takumwenda kurungi. Nkumukwijukiza kumuramukiya. Bamweta Kaho Edward. Kaho Edward. Kaho Edward tukuramukiza ona nambero kali webali kuba sniper omurungi. Kalo sibe kurungi. Oyo sibirota. Kurungi. Amabara gabo. Tumusime Dorini. Tumusimo Dorini. Dorini. Iwo lesiko. Oni nuwe first born. Yego. Koke kokakererwa. Kwa. Ukakererwa. Kwa ubire nibu. Bigenda bite. Bigenda. Iwo rugire nka. Kabale. Kabale naye wabuseruka. Ati mukwesosora mweteranywe nkaba Kabale haunka. Yego. Ati iwe wama zebra crossing nikyo kiki. Nyo timanyire nyo timanyire. Tokikenga. Tokikenga kurungi. Yego. Ramukiyaho kala omusajja wawe nko muhane obugambo bukunyuma. Obugambo nubwo nkwenda bonka tugendege maiso. Ramukiyaho omusajja tunura hali. Omugambo omusajja wange nkuramukize. Musajja wange tugoza bise nkuramukize. Akuzaramu ebyana ebikunyirira kiina amatama okibaine. Yego. Mugambo obugambo burungi omusajja wawe. Muhane obugambo anyumirwa ku akatekemu akasente akwaire sente z'okwijja hano musakasi. Kwa tokwenda. Osibirota. Oli kurungi. Onwe first born. Eh? Ngunu. Ono first born. Osibira oti. Kolonyi. Jebale. Eh, Webale kunyirira. webale kusiima. Oli nzaro yanka. Kyenjojo. Kyenjojo. Eh, oli mutoro. Omutoro nogamba ki? Kurungi. Noli kurungi. Empako yawo. Abwoli. Abwoli. Eh, abwoli bigenda bita. Kurungi. Ate okimanyire nnyo abatoro batugamba nti nnyo abatoro abakazi mugamba nti omusajja tayangwa. Ayangwa. Ayangwa. Hata bwaki nohindura ekigambo ekyo. Nyonga kindu. Abatoro batugamba inywe abakazi abatoro mutugamba nti abakazi abasajja titwangwa. Habwaki. Semberaga mpora mpora. Eh? Oli kurungi? Ndi kurungi. Wama zebra crossing nikyo kiki? Thank you mama. Niko crossing. Niko kora? Crossing. Zebra crossing. Nikyo kiki? Bifa bitinja bisobola. Kalera mukiyawo bantu bawo nka basatu. Nidamukye omusajja wange tumujukye Francis. Aha, otyo otya aha oha Tumujukye Francis. Tumujukye Francis omulimu nigwo aha. Abamakanika. Abamakanika. N'omutima nagukanika. Byonna akabikanika. Muhane obugambo bundi obusinga. I love you so much. Aha. Akandi ati nkwenda oho obukwenda bakabaro. Bahereza obukwenda bakabaro. Nyukantabeine. Abariyo kalabara abariyo bahereza obukwenda. Tinyine. Okarogesa okarogesa. Tinyine. Okarogesa ki? Ito abito abatoro batuswere ogwo. Antu murogesa ki? Okagenda ka. Tinyine. Bali bahereza bahereza obunanka mubazi. Tinyine mubazi. Omusajja okamulisa ki? Eh? Love. Love. Niyo wamulisiza. Kalo sibe kurungi. Eh. Madam, osibira oti. Webale kunyirira. Webale kunyirira tutunura hanu. Leta face yawo bagiroleho. Tokwenda kuturoraho. Kane kandamukiyeho osibira ota. Muno togukenga. Tugukubaza kurungi. Webale kumfera. Eh osibira ota. Kurungi. Webale kunyirira. Webale kusinga. We bigenda bita. Burungi. Iwe orugire nka. Hoima kuno. Kichweka ki? Ku park. Mu park hano? Eh, nearby link. Eh, hati ukora mulimo. Famous. Olikora mu pharmacy. Ate abakora mu pharmacy nibo beeta bata. Pharmacists. Mbaganiza ki wama banzo tugambire mbaganiza eri hagati ya doctor na nurse bawukana bata. Bona bakora mu mulimo nigwo gumu. Baitu bakwawukana bata. Era doctor asigala doctor. Ata. Ayawukana ata. Ayawukana ata. Eh. Eh, niwakuba nasingayo. Eh. Bigenda bita. Burungi. Eh. Ati omuntu omubazi kiki ogukusinga okusinga kiza malaria. Lyokotekisi. Eh. Na Pyrex. Omuntu asobola abe na AIDS ataina HIV. Tekisoboka. Tekikusoboka. Kale bano banzo ngambire zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Eh. Nikyo kiki? Leero wewe. Zebra crossing. Pharmacist. Zebra crossing. Ekyo kyati nkikenga. Tokikenga bacha kigambo hakihuraho. Ya hiyo baba no kihura bakikozesa ni bamanyisaki. Zebra crossing kale niho abantu bakucrossingira kale niho bakufunira gap eh nibakucrossingira. Oli mukiga? Nyo. Eh, kalera mukiyawo banywani bawo nkabasatu. Kuramusawo bakasitoma banje bona baha bakwija ha pharmacy yange. Eh, nindamusawo na ba pastors. Eh, na neighbor wange Mama Raila. Hati sio mushisha wa watora basoko muga okuramusia. Of course niwe nkusokeraho. Omuramushisha wa muramushiyo. Ndenda tumuhane kesho ngura kari kuosha okumushisha wawe. Eh, nindamusawo omwami wange Mr. Mwesigwa Enosi. Eh. Akesho ngura koru nyankore nenga koru chiga akara basoko munyumira. Ni muhayo akesho ngura kona ka Judith babiki. Nenda akoru nyankore. Akoru nyankore. Nenga akoru chiga. Eh? Ni muhayo aka lero wewe. Kakwebere. Karo sibe kurungi. Eh, eh. Mukazungu, kazungu osibira oti. Oli kurungi kazungu. Webale kunyirira. Ninya abasa ninya abakazi abanyankole. Eh? Batugamba abanyankole waketa ya amani. Eh? Eh? Ge webale kunyirira. Bigenda banu bawe bona. Banu babiri. Oh no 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 no. No no bona. Ono kamuzaro ndi mukyaka inga. Eh? Mukyaka biri. Kono ndupa kazungu. Amabara gawo. Juliet. Juliet. Eh, kono zara basobujubunga. Ruhanga nibo yambaye. Nko nkusabire ozara omukazi omujo omujo. Omwisiki. Omwisiki. Reka nkuteko omukono. Mukama ono obakweto. Esara otagigaya. Zibiriza amaiso nkuteeka omukono. Eh? Juliet, okwenda omwisiki? Juliet na kiro kinu bamuteekemu omwisiki omu ibara lya Yesu. Gamba amina. Juliet, zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Kikwebere? Kalera muki abanywani bange kabasaba. Ramuki abanywani bange bona aho bakali. Abamanyire. Konondora nonuga. Konondora nonuga. Ogamba dole eryo jeryo. Batu nyo mutima kimanyiro ogamba orujjo rukarukasemera. Osibira oti. Oli kurungi. Kononuga kiki? Amabara gawe. Amabara gawe. Ah, bainankayo. Okumpa signing tokubaza. Kale kolere signing. Sign language. Oli kurungi. Sweetheart obwa garubindi sweetheart. Wasiba ota sweetheart. Oli kurungi. Oli kurungi. Jebale. Webale kunyirira. Omusajja kuteekamu akasente oba oketeiremu? Keteiremu. Keteiremu. Webale kunyirira. Amabara gawe. Lash. Iyo kotalesere mwana wawe. Aliyoko. Oboizire kwesuba nkayo. Aliyoko mwana. Bamweto. Naira. Raira. Iyo orugire nka. Muno muhoima. Muhoima muno. Muhoima kichweka ki. Hoima nkoto. Hoima nkoto. Kijungu. Hoima kijungu. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Hato kimanyire. Kakira kulema kandi likashika rungyo kaswara. Kikibaze. Tinsakuswara kone okimanye kumpabuza kintu kyo. Kibaze anti kibaze nyonkwenda kengora kimanya. Zebra crossing. Nkimanyire. Abarozi ba Kitara TV onu katugambire zebra crossing nikyo kiki? Batakibaza takimanyire. Tinkibaza yes, tinkibaza. Tokimanyire. Wama zebra crossing nikyo kiki? No tinkimanyire. Naye tokimanyire. Webale kubaza amananu tokozere ki? Tokozere ki? Tinkimanyire. Tokimanyire. Tulantekaniza tujalika Kitara TV hona halokali. Webale muno kusigara nokia tuhondera. Leka nkwijukize abanywani bange ba Washa Records bano bakukolera Dev Best Audio Production hanu mu rubuga rwa Hoima Bunyoro yona kutwaliza hamu bano ba Washa Records. Leka genda abazini hona halokali leka genda mu studio obujja kukolera sound eta ejja kuba nejara sound etajja kuzina kurungo mbidongo. Genda mbanywani bange ba Washa Records basobole kuba ni bakolera this best sound ekunyuma. Ntumire omunywani wange Davo Beats hona halokali. Webale kuba notera omubali. Just juice yange rinka. Just juice, ba just juice akajuice kaitu banzire kuba nibakatuletera hanu. Bano ni abakora juice ekusingayo hanu hanu Hoima. Bano ba just juice bokwa no enda the natural fruit juice ekuruga hanu mbibara byaitu bya hanu hanu Bunyoro. Bano ba just juice ne bakisingayo omukintu kinu kyenyine kusako basanga mu rubuga runo rwa Hoima yenyini street bageta Rukurato Road next no no otakaikira chambers leka bakolera bakuha akajuice akarungi akakunura akakuhera. Inye baboda nkuikiraga kubagamba nti leka kuba no weririra nokora omusara nigukokia ori ihora iro nilikuita otakweteka maka juice. Genda ha just juice basobole kuba nibakuha akajuice akakuhunura. Manchester United all state kiro kiro tibakutera ba kandi bakuwa bangura ba omanyi oli mukyaka inga bwire buno na ni mukyaka gatano busoguruka line otaguruka line otaguruka line mama baragawo mabara gange abudu. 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 Ole bano bana bawo. Tibali bana bange. Olesere ba anti wawo. Ba sister wange. Ba sister wawo. Bigenda biti. Kurungu. Wama zebra crossing nikyo kiki? Ati nkimanyire ekyo muzeeyi. Tokimanyire. Tinkyetegereza. Tunura kurungi obagambe ekigambo zebra crossing. Tinkyetegereza kurungi gambo zebra crossing. Ekigambo. Zebra crossing. Tokozere ki? Tinkyetegereza. Wama kazungu. Zebra crossing nikyo kiki? Zebra crossing. Tokikenga kurungu. Kikwebere. Oba kikwebere. Abaruzi ba Kitara TV kazungu nukwata tukozera ala simu kazungu. Okutera sweetheart kandole. Okutera sweetheart. Kandole omutairo ibaraka. Omutairo owa boda buchunga. Nuoterire. Alozi kurungi. Mwebale mwebale mwebale. Aha, ochingiro kingao. Osibirota. Osibirota sweetheart. H baby. Baby osibirota. Tusimbire hamu line. Tusimbire hamu line. Osibirota. Osibirota. Tolina munwa? Kibubu. Kibubu. Kale nkolera side. Ate bw'oba omukazi omusajja n'omugamba omwenda n'okola side n'okola ota? Bwana omugamba sana sana sawa sawa omukolera ati? Eh? Eh. Kale osiibe kurungi kibubu. Kibubu. Kibubu osiibe kurungi. Eh, owe tennis. Osiibire oti? Kurungi. Oli steady? Ndi steady nnyo. Bigenda biti? Bigenda bulungi. Oli wankaha? Niwe ndi wa hano Muhoyima. Okubaza olwo Luganda luki? Ndi wa Muhoyima muno. Okubaza lulimi ki? Lulimi ki? Lulimi ki lw'okubaza? Ni Luganda ndubaza. N'Oluganda okurubaza? Ni Runyoro ndubaza. Ati mu tawuni Hoima okora mulimu ki? Mu mbuga rwa Hoima okora mulimu ki? Mulimu muno. Ndi gukora imirimo yange. Mirimo ki? Ndi kutunda ibintu bya business. Zebra crossing nikyo ki? Tusemba sembero. Zebra crossing. Zebra Ah, sindi kugima, sindi kukenga. Ekigambo zebra crossing wakakiuraho? Kwa. Tokimanyire? Singimanyi. Tokiuraho? Singanywera. Kare kanko omugisora mukiho abantu nka basatu. Abasatu. Ndaramutsa munwani wanje Gerard. Ndaramutsa munwani wanje Eric. Ndaramutsa munwani wanje Mugisi. Karo sibe kurungi. Nawe sibe kurungi. Mama abana. Osibira ota? Kukakera kuzara. How are you? How are you? Oli fine? Bigenda bitya? Mama w'abaana nga wazaala okyali muto, wali mukyakumeka? P1. Ebintu wabiri okyali mwana muto. Kanywa akajuisi olugire. Kiryatete. Kiryatete bigenda bitya? Birungi. Kiryatete okola mulimu? Tailoring. Tailoring nibo bakora kibataabo. Ababaziira. Buli mubaziizi. Bano tugweta nka ba fashion. Amabara gawe. Nakawesi Alice. No? Nakawesi Alice. Nakawesi Alice. Alice. Wama zebra crossing nikyo kiki? Ate nkugambe nikyo kiti kale tinkusakira. Ebigambo byawe bifunzefunzemu. Nanyo kijja kunema kigara mu Lunyoro. Iyo kale kitusobore just. Nkakirora nanyo ngakisomaho zebra cross zebra. Okakirora nkaha. Muzu. Muzu. Zebra crossing. Zebra crossing niyo kale nambala abaana bakurosingira. Oyina ekizina kikisinga kunyumira ekizina kikisinga kunyumira kikuterere. Ekya Bunyoro. Ekya Bunyoro bya. Kya wama ekizina kya Bunyoro kisinga kunyumira kikuterere. Toyina kizina. Revis kizina kya Orunyoro kinyumira kikuterere. Yeah. Toyina kizina. Wama yo zebra crossing nikyo ki. Tokikenga kurungi. Eh? Gentleman, how are you? I'm okay. Amabara gawe. Amabara? Amabara gawe. Amabara gawe. I don't know that language. You don't know the language. What is your name? Karule. Eh? Kabegenyi. Kabegenyi. Karule. Karule. Eh. Orota. Kono wekuzo kyali mwana mtu. Eh? Na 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 na. But joyous exotic harmony. Oh I abantu bahinduka nkobwire. Nkobwire ebisangwa bya love binsobera. Nibintabura akiruga nkaho yenda atakwenda. Atakwenda otenda ni wakwenda. Nibinsobera okungamba nti ng'okuŋŋenda. Kyonka nayendekere niko yangambaga. Namanyata nkakasenta toinayo ndi. Ogambe bitabyongamba. Nkakasenta toinayo ndi. Ondi ogambe byongamba. Namanyata namanyata oraba nongonza. Oraba nongonza. Tinkwenda oncho mutima. Oncho mutima. Nyata oraba nongonza. Oraba nongonza. Tinkwenda oncho mutima. Webale munaikaire natuhondera nteekaniza tujaliko okuruga tutandikirege this 1 hour plus. Webale kuteekago akasente norora nti otondeireho na haliho kali anteekaniza tujalike Kitara TV. Ifi omurugano gw'omurundi gwagwandiza okuba notuhonderaho na haliho kali Kitara TV ekyo inakola oburano tora YouTube oyina kusubscribinga ha channel yaitu, kandi omige na akade kali so that every notification eyenteekaniza tukuteekayo obege nosobola kuba nogitunga. Oratolera Facebook ekyo inakola likinga please page yaitu Kitara TV tusobole okuba nturubata hamwe itwena hona halo kali. Mentions banywani bange ba Just Juice mazire kuba nimba kugambira nja kugambira banywani bange ba Washa Records bano ba Just Juice bakola juice etaina preservatives yona ibongeiremu. Yes, ara abantu abenda kunywa kantu kataine kite kibagongeiremu abatakwenda kunywa soda soda. The best solution it is having a Just Juice mu baga yawe osobole kuba nokitera mulingo gwembaganiza. Kandi abazini bagambire Washa Records bani bakusobola kukola ebizina ebirungi ebizina ebina sound enungi ebimastalingiro kurungi aba Washa Records. Kandi nkakugambira banywani bange aba Cable 256 bado niba kusinga mu digital marketing bokuba noyenda kuranga ha mitimbagaine bokuba noyenda kuranga Facebook, Twitter nkahona nibo bano bakusingayo mu kintu kino aba Cable 256. Oburabo ina business noyenda gitera abantu on internet ba Cable 256 niba kusobola kuba niba kukolera ekintu kino. Era nkugambira kandi nebindi kibakora bakudesigningira website akasente katitotito kandi website eno bagihostinga nibagimaintaininga nibasigara nibagikukoleraho updating nebikiraho bano ba Cable 256. Ndekana nye nteekaniza mba ningimalira nti nja kuba nimpingura handu baitu kane kakujukiza enteekaniza zaitu Kitara TV eno tujalike twina orubazo every Saturday tubayo nteekaniza orubazo saa 11 twina buli kyakasa tutugira delito arguments twina enteekaniza zaitu enfumu. Kitara TV enteekaniza ziri nyingi muno baitu all you have to do olina kusigala oli tuned in nteekaniza zaitu Kitara TV. Okwiko twaitaitane mu nteekaniza ezindi leka nkulekere kizina kinu kuruga mambo isiki munywani wange bamweta Redi Joani baketa nyamunyonyi anteekaniza tujalike niko tugenzere mubai. Kuba niyo wari umuri gwanjye kakweretera pere yanjye nyamunyonyi. Nyegura ninguma nindoto biroto birungi. Nyamunyonyi, nyamunyonyi we. Urira kusinda kw'amagara ganje nyamunyonyi we. Inchweza umutima gwanje gonoka gutwara. Abatabuzi abo nimbareba nk'emiti y'esonzi. Tibakinkanga kuba nyowe nyine omuva Buraya. Tibakinkanga abajojomi tibakimbasa. Kitara TV kwegesa kumanyisa.